Bona tete na bona yeye ndedindolo na msango ba be dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe su la bonbwa wenge di mala olanga o kala tabibolo babam lolo ma be pasidum na ewo mwemba mwaba na mutoba. Na dilangemo na wande nyongi olongo na mapula beka Yesu. Na mapula beka Yesu tete na mapula beka Yesu tete na mapula beka Yesu tete na mapula bebo sangi tete na mapula bebo sangi tete na mapula bebo sangi tete na. Tongane alango tete asemba nyadidikala o dinala Yesu Kristu. Amen. Bebolo baba mlolo ma bepasi dom na ewo mwemba mwaba na mtoba. Oten etilabenna nde a soyinomo na mo awanamo o Antiokia. Bata baja omu mwemba mbumo baleye jitalabat o Antiokia nde bokwedi ba bote dino belabe na bona Kristo. Amen. Bona tete na bona yeye. Bokabe la mwemba mwa Antiokia modin. Bato ba poi ombusa pamblaneri poi tongo ya na kweda Stefano. Nde baja ojabane yala. Badinga bele na ba pepe. O niponda pende Barnabas na Paulo peba wedinopo. Bajejet na babato tombu mo oleye. Yala ema bise biso owanana. Owande kangeda boso. Ban babela benona bona Kristo. Onyolanje onyolana ebeidabu eta ewono beledi babu. Ebeidabu eta ewono beledi babu. Atababene mina ba momene ba bola neno. Bona sango ba dubedi. Bokwedi ba sangedi. Babangea nde ben babatu. Ba mene babo. Batimbi obele babona bona Kristo. Tete momene ongwane na oni nyongon pe. Obene bato bena ba ma langwe nde njeye na ba mana neno babo momene na bawele obupe. Tongu yana nikande Kristen to mota Kristo eno tongu yana nika buka tepende mwemba mwa luba mweno. Momene tete namse yalao utunala tete muna namdimsangi.
Amen. Na mabolande wa masoma Yehova lobala lunge. Onyola welisane. Banan balea eleno. Ndedi timbi o wane babona babelabe. Na dina liena ba usano bwanyongi ubelabe. Banja. Biledi babu. Ndena bibolo babu. Be lene di babo. Dina la bona Kristo. Masosmen wa ate. Naninka iwele pebe njayasu onin nyongon. Na eduba dina longo iwele o leele. Ponda esi tombi. Esele na din jabea tete. Bibe onyolasu. Lena tongu ya na mopende. Bene bi puma. Na mine miseng mese. Onengele no biso. Mende no tata obola be biso. Ya. Onyola mikusa na bana banyuwe. Onyola batakeli babowedi. Onyola bato babeboa. Onyola babanjai. Babiena basiben minyua. O nanga bulu. Masosmen owa ate onyola mamboa masu. Masosmen pewa onyola mwimba mongo. Timbisele ninja ipenya. Na njeye na di malangwa no. Njeye na di mabane no. Ebe pende njeye na di mabola no. Na di wele belabe na bona Kristo. Onin nyongo. Odinala tete muna na mdim sangi. Amen. Yehova loba momene. Anamse e alao olungela nyu o Kristo Yesu nyabindea. Amen.